Wyltrod ysgan y coeden ydy castell Dolbadarn, castell Cymru gan y canol oesoedd. Yn y cyfnod hwnnw, oedd yn y digwydd bod oedd pobl sydd yn digwydd fel cacharwion, nid y caca mewn hyn. Y peth yw, dydy castell ddim yn cael ei adeiladu a gafael amddiffyn o led, ond dybyd i mynegi pŵer. Dyma'r castell hwn gan Llywelyn Fel. Ac dyma fi, Lawrence. Dwi'n just mynd i cyrfa'r difynu holl ffordd i'r y castell. Achos dwi'n just eisiau gweld bennaf digwydd i mewn y castell. Holl o Cymrygwr i ddiawn yn y cyfnod hwnnw. Ac oedd hwn yn y deulad hwn, ble oedd Gruffydd a Dafydd, Dafydd a Gruffydd, brawd Llywelyn ein lliw olaf, wedi amddiffyn y castell am y tro olaf. Mae nhw'n tro olaf. Neu strong cold olaf, dwi ddim yn gwybod beth, tu'r olaf i amddiffyn y lwad yn erbyn brenin adwod. Ac mae hynna'n neud hanes dros iawn yma rhaid i fi dweud, achos dyma'r unig peth bod hwn ydy symbol bod tu'r olaf golli sofraniaeth y 700 mlynedd, a mae hynna'n neud dros iawn sti. Reit, mae'n rhaid i fi fynd o ffordd sut i fynd i fyny wrth ymwneud y castell. Nes ymlaen. Reit. Waw, mae hyn yn lle prydbeth iawn. Wel, wyt des fi. Wel, ffrind i fi o Hwngari. Dwi'n siwr iawn, dwi'n mynd i mwynhau y fideo. Nes ymlaen.